isi masihkan video daripada Oh pun nak ni sel sejahtera good morning everyone orang kat ni nak orang kat sini jap nak Oh, yang ini sudah dipotong ya Dipunya punya kulitnya itu dibuat sayur itu ini buah dia tadi dan ini buah dia dan ini biji dia kita kecil saja oke okay. hmm. uh, here, memandangkan uh, Isi dia banyak Jadi saya letak kat frozen ya. Letak frozen Isi tip dia Okay Macam gini Yang selainnya kita akan masak Okay Jangan kemana-mana kita akan berjumpa sebentar lagi. Rebus dulu dia sampai empuk Letak garam sedikit saja Oke okay. Jadi buah Apa nih buah nangka yang sudah masak tadi Yang sudah saya rebus juga ini Masih panas-panas lagi ini oh, Panas Oke okay. jadi bumbu-bumbunya Saya ada seekor ayam ya Ini ayam saya tuh Just enough lah For this dish ya yeah. Dan saya ada serai, saya ada apa dan jeruk, bawang putih, bawang merah, uh, cili kering dan cili besar dan uh, ada satu cili ini juga. Saya tak letak banyak banyak nanti anak saya tidak beli makan itu. Buah kemiri uh, dan juga uh, daun salam, belacan. Uh, saya tak gunakan jahe di sini ya. Saya tidak memerlukan halia di sini. Ya uh, dan juga ini adalah Terong pipit. Ya. Terong pipit. Okey. Kita potong-potong ayam dulu. Lepas itu kita masak. Ah Lupa. Santan nanti. Sekejap lagi santan. Okey. Bye-bye. Okey, teman-teman. Tadi bahan-bahan tadi sudah saya blend ya. Bahan-bahan sudah di-blend. Dan yang belum di-blend lagi. Ini memang tak pernah di-blend ya. Uh, daun jeruk dengan daun salam tadi. Yang satu serai itu saya dah blend sekali. Yang satu ini. Uh, tak payah blend, oke? Okay? Itu uh, terung pipit tadi. Uh, dengan ayam kita pun sudah uh, sepotong-potong tadi. Dan juga, apa? Nih, santan. Oke, okay, lanjut. Oke. Okay. Kalau boleh didihkan, kita punya santan dahulu, ya. Ini cara orang Thailand punya style, ya. kita akan didihkan kita punya apa santan tadi sampai dia pekat baru kita letak bumbunya ya kerana ini uh, saya tidak menggunakan minyak ya okey biarkan saya hingga pekat-pekat tak bumbu tadi. Ah ini memang beda ya. Memang tak sama seperti orang Malaysia, orang Indonesia, orang Sabah, orang Sarawak memang tak sama sebab ini Thailand style ya. Dia masak lemak ya gula ini dia tidak uh, memerlukan minyak gitu. Hmm, tunggu lagi dalam masa 2-3 menit ya. Wah, dia dengan mendidih didih sikit-sikit tuh. Jadi langsung aja letak itu apa? serai, daun salam, daun apa ya nih? jeruk dan cili kering. Ya? Yeah. Hmm pas itu letakin dia punya ayam tadi ya ayam uh ya. ayam masukkan ayam dulu tuh karena sayur nangka tadi ya itu dia sudah masak tidak memerlukan masih lama tapi ayam ini belum masak ya letak ayam dulu oke okay. nah, biarkan dia selama sepuluh menit oke okay, kita akan kepalis lepas ini alright oke okay. sambung kalau sudah pekat-pekat begini nih pekat-pekat sudah ayam sudah empuk gitu langsung saja kita masukkan kita punya ini itu kulit nangkanya nah cukup lah Nah, yang lain ini kita simpan. Tuh, kulit nangkanya itu kita masukkan aja dalam itu ya. Oke. Okay. Pas itu letak terung pipitnya. buka lagi. Oh. Saya menggunakan uh, fish fish sauce. Oh. Di yeah, sauce ni dia ada masin-masin ya. Memang masin. Masin. So, saya gunakan ajinomoto. Uh, Hello sahabatku semua, I'm back. Okay, untuk manisan ini, uh, SBC ada santan ya. Santan ini uh, saya letak garam ya, sedikit garam. Saya ada gula, gula, uh, apa itu nama dia? What is it? Palm sugar. Of course, uh, kita ada sagu yang sudah rendam. Mm -hmm. Dengan buah pisang. Eh, bukan buah pisang, buah jagung. Sorry, sorry. Ini kita ada daun pandan dan kita... Of course, ada nangka. Sebab kita buat manisan uh, nangka ini. Okay? Manisan nangka dengan jagung, dengan pebola uh, uh, sagu, bersama santan. Oke? Okay? Kita potong-potong dulu ini pisangnya. Bukan pisang, jagungnya. Oke? Okay? Ciao. And, sudah dipotong itu. biasa itu Tak santannya. Ya? Tidak jagungnya? suka tadi, eh uh. gitu, jadi kita buah eh uh, buah ini buah uh, nangka tadi isi isi apa uh -huh. isi nangka itu <laughs> Ya, seperti ini. Oh, itu biji sagunya. Kacau perlahan-lahan, ya, sehingga dia mengembang. Jangan uh, letak api besar, ya? sebab kalau you letak sugar macam ni. Maksudnya, kalau ia letak uh, api sederhana, kalau besar nanti cepat hangit. Tapi yang lain belum masak, terutamanya itu sagu-sagunya. Oke? Okay? Kita huh. buat nangka tadi, ada sagu-sagunya. Ya? Api jangan besar sangat, kecil saja, ya. Jadi cepat hangit. Gitu. biarkan saja begitu. Dia punya biji apa babola uh, apa tuh uh, babola apa tadi lupa lah. Uh, sagu tu kena jernih, uh, maksudnya dah masak ya. Kalau babola ada uh, sagu tu belum jernih sepenuhnya maksudnya tak masak lagi. Tapi yang ini memang masak, ya. Kita punya nangka pun masak. Uh, Petujagongnya pun dah masak. Ah, itu dia. Nanti selepas ini kita akan hidangkan, ya. Okey, puan-puan. Saya ada puding-puding. Uh, ini ada serawa nangka. Dan ini biji nangka. Dan juga ini adalah gulai. Nangka, ya. Um, cucur nangka, uh, kita tak sempat nak uh, upload sebab anak uh, saya suka makan cucur. Jadi uh, yang ini sajalah yang mampu saya uh, tunjuklah ya. Uh, dah uh, bercakar rebus, gulai dan juga puding-puding, ya, bubur bersama babullah, apa? Sagu dan jagung. Bye.